Welcome to my channel. Ẹ káàbọ̀ sí orí ìkànnì yìí. Ní tí mo fẹ́ ká yẹ̀wò lénìí ni kí ni àwọn ládá tó wà nínú pé kí èèyàn máa yan náfìlà lóru àbí kí èèyàn máa kírun ásámú tá a máa ń kí tá a bá sínú tán ní alẹ́. Eléyìí ni ọlá tó ń bẹ nínú kí èèyàn ó dìde máa yan náfìlà ní òru àwẹ̀ tàbí kí èèyàn ó máa àtẹ́ǹdì ásámú kíkí. Ẹnikẹ́ni tó bá ń àtẹ́ǹdì ásámú kíkí àbí òrẹ́rà bàbá olólógbò olóògbà ọ̀rọ̀ yìí wá láti ọ̀dọ̀ Ànábì wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qama Ramadana imanan wa ihtasaba ghafara lahu man qaddama min zambi. Ó ní wípé ní ẹnikẹ́ni tó bá dìde ní òru àwẹ̀ Ramadan tàbí ó bá sì kíni ó bá ń kírun ásámú pẹ̀lú rẹ̀ kan wípé ní òun ó gbà ládá lórí rẹ̀. Wípé ní ládá tí Ọlọ́run ó fún ẹni náà ní pé ní gbogbo ẹ̀ṣẹ̀ tó ti ṣẹ̀ sẹ́yìn wá Ọlọ́run ó wọ̀ láwọn iṣẹ́ olóore tó ṣe yìí yóò ṣe kíni yóò ṣe àforíjì rẹ̀ fún. Fún díẹ̀ yìí kí ẹ jẹ́ ká máa gbìyànjú láti máa tiraka yan náfìlà kí a máa kí ásámú náà kí Ọlọ́run kó gbà ní ẹ̀sìn fún wa o. Máa sálà.